Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel saya Dunia Herbal Perawat Desa. Di video kali ini saya akan membahas tentang tanaman obat andong atau hanjuang. Tanaman ini merupakan tanaman biasanya hidup di pagar sebagai pagar. Ini merupakan jenis termasuk tanaman hias. Nama latinnya yaitu Cordyline fruticosa atau disebut dengan andong atau juga hanjuang. Tanaman andong atau hanjuang tidak hanya digunakan sebagai tanaman hias pekarangan, tetapi juga sebagai tanaman obat. Ciri khas dari tanaman ini adalah daunnya berwarna kemerahan, terutama saat ditanam di area yang terkena sinar matahari langsung. Khasiatnya yaitu mengobati disentri, radang gusi, wasir, batuk berdarah, memperlancar haid, dan lain sebagainya. Kandungan daun andong ini yaitu zat besi, timetidin, flavonoid, tanin, saponin, kalsium oksalat, polifenol, steroisida, polisakarida, antibakteri, antikoagulan, dan antiproliferatif atau anti kanker. Cara membuat ramuan tanaman andong ini: ambil sebanyak 3-7 lembar daun andong, kemudian dicuci bersih, rebus dengan 2 gelas air, kemudian ditunggu sehingga menyusut menjadi 1 gelas air. Setelah menjadi 1 gelas air, disaring kemudian diminum secara teratur. Untuk menambahkan rasa manis, beri madu alami pada andong ini atau air rebusan andong, diminum secara teratur. Demikian informasi yang dapat saya berikan. Semoga video ini bermanfaat. Jika Anda baru pertama kali mampir di channel Dunia Herbal Perawat Desa, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Jika ada pertanyaan tentang seputar kesehatan, tanaman toga, bisa tulis di kolom komentar. Bagi sahabat Dunia Herbal Perawat Desa yang sedang diuji sakit, semoga cepat sembuh dan bisa beraktivitas seperti sedia kala. Terima kasih, semoga video ini bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.